Mising réngam appíngé kumpasudung. Silo anu dítagé, ngolukké 2022 son dé gíkabong, silo kolokké 23 son bong. Appíng réngam lopé ngolu lupasudung. Silo ngolu ngok sé poriyalé. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী দীপজ্যোতি টাইদ। মই পানৈ অংগনবাদী কেন্দ্ৰৰ পো। 5, 6, 7, 8 ফুল ফুলি ৰয়। 9, 10 পখিলাটি তাতে পৰি ৰয়। নমস্কাৰ। Namaskar. Ngolukké atéra, papa bí kakuma molo ibu papa ka channel sém solai kui. ये मेरा बेटा है ना, मैं इस दुनिया में चलने के बाद मेरा चैनल का हैंडल बनाएगा ये मेरा बेटा। इसका नाम है दीपज्योति टाइड, हाँ। Ngolukké réngama, ngolukké Dipjyoti ké boyos dé silo 4 bosor 2 mang koi dakbo. 2023 son so ngoluk. Appíng Mising réngam lo kumríksudung, ngok amin Swapna Morang Taid émdak, notun bosor sém mépo sakpola, yirman somala dudopé Mising réngam lo ngo kumríksudung. Ngok amin Srimoti Dipti Rani Payeng. Dolung Imulguri. Ngoluk ngolopé kumpadung, ngolukké silo anu dítagé, silo anu dítak sé, ngolukké bottané mopun tani kídé silo anu dítak sé pokoko luyeji, silo ngo ajjoko gígoyé, nolu video sém skip mapé katíl dutoka. Ngo silo ngolukké bíro makbo Sujjet mégom ríksudung, Sujjet kaimé. Silo tu bíro 22 son dadaika bui. Ngolukké silo anu dítak gadung, 23 son, silo kolokké gadubong. Silo popé longé sém no kapé mérang, ajjoko réngam lubitokai. Ngo kumpasudung, Dilip Taid Official. Taid Official sopé. Silo kokké ngolukké notun bosor garubo, 22 son dém bidai bigelam. Ngolu 23 son sim adori ladung. Appíng Mising réngamé asang adul dub lagidak. Jate jen, jua bosor kídí dokké, 19-20 dokké répé mane corona apé lagima. Appíng Mising réngamé, omogro Okhom bakiye mane, Odia tokké dubori bolopé mane, ngolu ai kangkanpé asang adul dub lagidak, jate je eneka durjog ahibo nalage. Odok légapé, siloké anu bosor so, noluk kolopé ngo aipé asing asingém seglíkdung. Odokké, ngolukké Gogamukh tolo, aín bírgém iyé. Takam Misingé, Sodiya tokké buroi bob duné Mising takamé. Appíng ohai sohojogitangém ilangka, aru kangkapé gílangka. Karon ngolukké Mising aín bíríg do aipé mépopénamko. Édém ngolu lékosin pangkumaye, ebar ngolukké last bo, so Gogamukh, motak aralo iyé. Appíng Mising réngamé dole bole jogdan nangka émna ngok phalor pora noluk kolopé ngo asing asingém seglíkdung. Réngam, ngolukké silo, ngolukké Silong Sungkurang kai mégom ríksudung. Kaiba silo anu dítak sopé ajjoko lubitokai, réngam. Ngo kumríksudung réngama silo. 2023 son so aru édémípé ngolu ai kampol dub lagidak. Ngolukké Puniram Padi kaki mégom ríksudung silo, kaki bí ajjoko ngolukké anu dítak sopé lubitokai. Silo kolokké tu 22 son adaiyebo, 23 son gayebo. Gayebo. Mane ngo Dilip Taid Official channel dopé popé ngokké asin asengém. Aru apéné dítak sokké asin asengém ngo seglíkgela. Ngo sémpé médung je, ngolukké so dítak so. Apéné dítak so, ngoluk tani kídí dé ai kampol dub lagidak, ngoluk Mising réngamé. Ainé agerém gerrap lagidak, ainé aom bang lenpé lagidak. Aru ngo supak ngolukké, ngoluk Mising réngam ara supak aipé acting ijoi labdak. Ngolukké Arjun Newar mésin ríksudung. Anu dítak sopé ajjoko ngoluk réngam lub lubiyépé. Bí Assamese pé lubiyé émna ngoluk Arjun Newar bí. Arjun, কি কোৱা এতিয়া 2023 চন? নমস্কাৰ। পোনপ্ৰথমে মই আপোনাৰ চেনেললৈ দিলীপ টাইড অফিচিয়েল। এতিয়া যেনে তেনে হয় এইটো 2022 চনটো গৈছে। তো মই ভাবোঁ সমূহ অসমবাসী এই নতুন বছৰটো ভালকৈ আদৰি লয়। আদৰি লয়। আৰু ভাবোঁ যিখিনি এই পুৰণা বছৰত বিফলতা আছিলে, আছিলে, হয়। নতুন বছৰত যাতে যেন সফলতা আনক। Anok. Réngam sédé aru ngo silo Anil Padi kakím ríksudung. Ménggésunam ngolukké Mising réngam lopé ngo ajjoko doying kokké. Sé silo anu dítak so kangkanpé, appíng Mising réngamé, anpo kapola, kangkanpé ai kangkanpé dulangka. Odokké, jate siloké, silo ngolukké anu, aku dítak sé gípak dubo. 2023 son sokké, jate ngoluk Mising réngam no ngolukké atí bemar amadopé, corona virus dékéké amadopé. Mépo sakpola kangkanpé duladopé ngolum akhirbadém biteika, yirman somana duteika, ngolu dírbí dírlopé kangkanpé duteika. Mising réngamé kangkanpé, ai kangkanpé dulangka émna ngo sokki ngoluk Mising réngam lopé ngo kumpasudung. Supak ngolu, ngolukké aku mopun, ngolukké Jolal Sungkurang kaimé ríksudung, kai bí silo anu dítak gadung, anu dítak sopé banyoko lubitokai, Mising réngam lopé. Réngam lopé appíng kumpasudung. Kam réngam, Sé borko so mépak gela anu borko dola, anu ditak dola, appíngé mépo sakpola, ai kampola, yampo ropé, sé 2023 son so, appíngé mane mépo sakpola dula dopé, akhirbad ém bilangka émna Rono kolo kumludung. Dokké apéné Golden Jubilee sopé. Apéné Golden Jubilee sopé appíngé takamé, lérakpé. Okolo iyéné kai? Dhemaji jila tolo iyé. Dhemaji jila আপোনাৰ, oko polo arado? Paharghat. January, তাৰমানে anu ditak aradolo. Anu ditak aradolo, 9 তাৰিখ নে 10 তাৰিখৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব। Do arado appíng takamé. De aín bírík dopé appíng gídumsula, takam Mising réngam sém, kupojar pomana takam Mising réngam sém, ainé réngam hisapé bad dopé appíng gídumsulangka émna ngo réngam takam lopé appíng lopé kumpa. Dhonyobad ngolukké Jola Sungkurang kaiba. Anu ditak dopé ngolukké film director, script writer, ngolukké mopun, ngolukké bíro Bosonto Sungkurang bí banyoko ngoluk Mising réngam lo biték. Takam Mising réngam kumpasudung. Méponan longé appíng kai, notun bosor émla appíng mépo kadak asiné dé. Gasumko médírko asiné dé kepomla lédak agom, odo longé ajjo asiné dé appíng mépodak. Aru anu galuk appíng galapé. Anu ditak anu galuk appíng galapé. Ngo sokki lupadung, sé 22 son arasé jitu hol, okay, corona, até até gasumé. 19 son dokké 20 son dopé, gainé gainé im, gainé mohamari gíkang. Odo appíng réngamé ngasotkang. Jen ngo Rono ko lopésin kumdung. 2022 ba son do kapé ikaji ngasotké tani. Jen 23 son so. Édémpé jate gai bongka émna kong jate réngam sangadula dumolangka émna ngo Rono ko lopésin kumlíkdung. Okay, aru lupangko, angkuné February 2, 3, 4, 5 so ngolukké Mising aín bírík. Aín bírík dung. Takam appíng réngamé. Odo aín bírík do gídum kadum sulangka émna ngo sokki kumpa líkdung. Aipé aina. Aru aipé lagi na madang baru. Mising réngamé appíngém kumpasudung. Silo ngo ngolukké Lekhem Opun, ngolukké Suraj Kumari médok nyanyi bí ngo ríksudung. Nyanyi bí silo ngolukké anu ditak sok. Anu ditak légapé. Aku ditak kídí dé tu 19 son dé lang 20 son dé. Émpé aimapé gípakkang. Dégé takamé appíngé ngolu ngason ngarépé. Ba mépol dunam ko katoma, médírol dunam. Sékai ké ané ko sikang, sékai abu ko sikang, bíro bírmang ko. Appíngé édémpé medical lo kangkan kaimpé kala toma. Jolík dakbong, sikap jobom nampé. Édémpé do 1st January, English pé anu ditak émyén na, Oxomiya pé tu ngolukké anu ditak ama da Bohag do mayén. Mane anu ditak so appíng ngolu mépolo dola dopé. Runé píné bí kanyi tanyi mapé, aiman kinama mayoka, asinang aina aimaném gamoyoka. Oko koi ko aimané asin ko gadak gumsing édém jeni, takamé runé píné bí ba, agé méngkin sula mang oda aiman agér dém gerge mamna. Ngolu appíng édémpé dup lagidak émna ngo kumpalík duboné, ba lupalík duboné. Hello, réngam, appíng lopé kumpasudung. Ngolukké Lekhem Opun, bíngom aipé ngoluk Mising réngam araso aipé tatpotaranpé oyém kabdungai. Onathar hilpi, aru bí aipé nitom alen jorak, ammé momola raksin. Ngolukké Muhiram Pegu sir mégom ngo silo ríksudung. Appíngé anu ditak sopé no ngoluk Mising réngam ajjoko lupaté, aina agom ko. Mising agomé méboné, Mising dírbém méboné kídí lopé ngo, ngok asiné sé sém noluk kolopé sélík podung. Dírbém mébon kídíngém ngokké lupangko. Nolu ményí gíkangai bong. Ményí ké ditak donglo okumé padak ba okumé pama ba édém bulum supak lékoda méla cukup lagi kumang bong. Ngolu apéné ditak sokké régam légangé, opín légangé, yélam légangé, ngolu sinta sorsa ipayé. Sé okkom kindoji édém ngolu আগবাঢ়ি যাব লাগে. Odokki যিসকলে সৃষ্টি কৰিব বিচাৰিছে, buluk সৃষ্টি do যেন যাতে যেন বাধাৰ প্ৰাচীৰ হ'ব নালাগে, বাধা থাকিব নালাগে। Ngolu, ngoluk suakopé bulum সহায় সহযোগ ko bilapé lagidak émna ngo nolum sin Isor ko runé kolopé kumpate ka émna ngo na lulík duné. Ékíraggom nolum anu ditak sokké ngolukké sémípé ipé lagidak. Aipé lagidak émna appíngé mélík langka émna ngo sokké kumpasunu. Opun. Ngolukké Gobin Patir sir mé ríksudung. Sir kapé aidung? Aila dung. Anu dítagé adung. Anu dítag arasopé no Mising réngam lopé okok lupayen silo? Asolote ngolukké sé anu dítag sé January upolokke ngolu Mising émna nohoi aru. Gutei onorgol ngolu appíngé jati nirbisheshe appíngé anu dítag émna silo palon kore. Kinam ramnam abla imang. Aru ngo jate ei bosor dhori sinyingké dítag araso kangkanopé sangan paula dumok teika appíngé ai kampol dulapé émna ngo appíng kolopé ayang sangém saglíkdung. Anupé supak sir bo recording tu pura Dibrugarh. Dibrugarh to anupé recording ta. Tolo nitom dém moka. Lupong andenoi porok denai rokpodak gom kapil kokin mane. Lupong andan porok denai rokpodak gom kapil kokin mane. Domur bersalam bagnadem luir dak gom kapil tatkin mane. Ukum rengong pokke lotak garit ngokke. Sita menjek lumangai bong kotar lokep ngokke. Oino ngokkep gekumelo ape demat nokke. Hei, ngolukké silo Gogamukh lotta, Gogamukh among so ngo silo ngolukké Mising réngam so aipé ngolukké cinema mojom molamné ngolukké Sorbeswar Kutum kai mé ríksudung. Kai bo supak ngolukké anu dítag sopé banyoko lubitei kai réngam lopé. Takamém, kumpasudung, anu dítag sok ainé angko, ang asikko saglíkdung. Gíné dítag dé gíbít kabong anu dé ayé. Odokké anu dítag adung émna bojeko tíyok doyok olop tolopé, bikhekhkoi Sisang yame kídídém ngo kumparung. Anu dítag adung émna bojeko apongém tíyok, bojeko gígoyok, yumém gígoyok. Safety lo dolangka. Donam tínam komaila dola tílangka. Oke, takam réngamém anu dítag so aikang noluk asin ménam kídídé purno hok émna manggela. Ngok asin asigém sokgolok saglíkdubo. Léké mopun ngolukké Minakshi Sinte bai bígom ngok ruildung. Bai kapé aidung i? Aidung. Anu dítag sopé no Mising réngam lopé okkom na lupar? Mising réngam kumpasudung. Anu dítag sopé sémpén ngo lupé émna méduné. Mising réngam sal dup lagidak. Ai gaduna mera mosi sup lagidak émna. San pol dup lagidak ngo émna ngo. Ngok asin sokki ngo asin asangém saglíkdung. Aipé aina goma. Odokké suk polo arang so bai ngoluk Mising réngam arasopé nok kamna moi kudem kabbi ku i bai. Kabbi, kabbi. Paga sanggam mabin tani. Paga sanggam mabin lumdak bai bu. Odokké suk polo arang so réngam ngolukké Minakshi Sinte ké alilok monam oi kudem nul tabbi geku. Supak bai bacco ko, intungo ko nogoi kamnam na acco ko réngam motokong. Orioni kumbang awa, ngoluk Mising réngam awa. Orioni kumbang awa, ngoluk Mising réngam awa. Guwahati bo dungge yola, Mising agomém mitpanduné. Mising awa, rutum lusuna sin kamana. Ami agom tatge yolai, ager kamala, gígol duné koka balala. Oiya. Aru lakoda, aru lakoda. Aru. Corona virus. Corona virus dé bisong guri motana, asin sé Made in India. Corona virus dé bisong guri motana, asin sé Made in India. Ananoké agom dé asin pagol motana, asin Made in India. Chennai bokké gísango dungku. Jeans long pant gísango dungku. Ananoké légang ngokké sésana asin sém, sésang koné sésango dungku, asinango sango dungku. Sewali Sungkurang Noro bí. Oi, banyo kabitorké ngoluké Malchandra Kaman kai bí. Kaman dolun ngo gukumduné, ngayang bimin sugelai ajona, ngom sina sina ngo kumané. Édé banyo ko supak kabiku, appíng réngam tatkílangku ya. Sa. Dulsen, dulsen ma. Nokké binamoi tumar majona yokkan painai mayo bongka. Nokké binam tumar majona yokkan painai mayo bongka. Kilaram lai doyemil ajonoi porum sugelai yumna donai. Dorge dolun no kumane. Ayang bimin sugelai ajona ngom sina sina ngo kumane. Ribi. Aku bí kamangé ngolu anu sé lenmangai. Émpila silo ngolu kontak ko iman saman ko ito réngama, appíngé ményiyoka, ngolu silo 2023 son araso. Ngolu silo lambé mane keralik dubong. Silo ngolu appínglo luparung, silo ngolu 2023 son sé ngolu appíng réngam lopé mépo mangane yirman so mane hantir botora mane koriya enok émna ngolu silo lugela ngolu silo yirman so mane séddo lépa dubong. Mising réngam! Mising réngam! Dírbí kébang! Mising réngam! Mising réngam! Aipé aina gomé réngama, ngolu anu ditagé silo kolokké gadubong, sé anu ditag 2023 son araso ngolu appíngé akulé koda ríksuyeku, aroké ngolukké aín bírígé gado Gogamukh arang séi. Gogamukh Pargat Sumuni lottalo ngolukké aín bíríg Golden Jubilee ngoluk Mising réngam lokké gado, appíngém gípalangka émna ngolu sogéké gokpanggela silo ngoluk luparém, sédokol porong Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam! Lékoda ngolu ríksuyeku. Bye.